Ini dia uji coba mesin briket otomatis potong dari Kembar Teknika. Mesin ini dirancang khusus untuk memudahkan proses produksi briket, mulai dari pencetakan hingga pemotongan dengan hasil yang rapi dan seragam. Dengan sistem otomatis, briket dipotong sesuai ukuran standar tanpa perlu tenaga manual, sehingga lebih cepat, efisien, dan hemat biaya produksi. Terbuat dari material berkualitas tinggi, mesin ini kokoh, tahan lama, dan mampu bekerja terus-menerus dengan performa stabil. Cocok digunakan bagi para pelaku usaha kecil hingga industri skala besar yang ingin meningkatkan kapasitas produksi briket secara signifikan. Dengan mesin briket otomatis potong ini, proses produksi menjadi lebih mudah, praktis, dan menguntungkan. Solusi tepat untuk Anda yang ingin mengembangkan usaha energi alternatif ramah lingkungan.